Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, segala pujian milik Allah, Tuhan semesta alam, yang selalu melimpahkan kasih sayang-Nyo kapado kito, sahinggo nak tabilang kasih dan sayang-Nyo banyak e doh. Sahinggo bisanyo kito malangkahkan kaki dan manghayunkan tangan, tidak lain dan tidak bukan ialah untuk manunaikan, anu, mangko jajulu awak. Alhamdulillah, sakali sabulan satiap tanggal 25, insya Allah. Kemudian, salawat dan salam selalu dan selalu kita ucapkan, kita hadiahkan kepada pucuk pimpinan alam, yakninya Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Alhamdulillah, pado buya-buya, ungku-ungku, alim ulama, cadiak pandai, bapak-bapak, alhamdulillah, sadolahnyo yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado malam kini, alhamdulillah, buya diagiah bola ka ambo. Padahal ambo nak pandai gai mamain bola ko doh. Jadi, mudah-mudahan dengan adonyo mambiasakan mamain bola ko, mudah-mudahan hebat jo ambo ni. Amin. Di acok main wai bola ko. Amin. Amin. Ko bola lah. Alhamdulillah, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kito masuk hadis pengajian kito malam kini, yaitunyo hadis yang kedelapan, kato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Abghadul ibadi ilallahi man kana saubahu khairan min amalihi, an takuna siyabahu siyabal anbiya, wa amaluhu amalal jabbarin." Diriwayatkan hadis ini oleh Dailami, langsuang daripado Siti Aisyah, yaitunyo isteri Nabi yang paliang ketek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, alhamdulillah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadis ko telah dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakeh kito basamo. Sabagaimano yang telah dijelaskan oleh Nabi, abghadul ibadi. Kalau awak mangaji pondok, namo yang ko isim tafdil namo ko. Kalau bahaso awak ko, yo bana meha, yo bana mangih, yo bana banci Allah tu bakeh hambonyo. Abghadul ibadi ilallah, Allah ko sangaik bangih ka awak. Yo bana meha ko, ha. Sia tu? Man kana saubahu khairan min amalihi. Yang ma pakaiannyo, yang ma bajue, yang ma celanae, ancak sangaik ko, ha, dibandiangkan amalane. Nan bajunyo mangkilek, nan bajunyo wangi-wangian, anu je sangenek capek-capek dicucian, digosokan, pakai molto, nak talok pakai daya, pakai bom gai diagiahan e, supayo gancak e. Tatapi nan amalannyo nan cayah-cayah je. Itu salah satu mangundang kabancian Allah Subhanahu wa Ta'ala makeh kito, kato Nabi. Nabi yang manjaleh tanah. Wa an takuna siyabuhu siyabal anbiya, dan bahkan pakaiannyo bagaikan pakaian cako nabi-nabi, wah, gagah sangaik. Mangkilek, bagosok, pakai wangi-wangian, bajubah, sorban, sampai tigo ampek 36 ge dililik di badan e. Ah, kadang tu siap sumbayang, ndak ado pakai doa doh. Kunuik ge ndak buliah dek e kadang tu doh, contoh e. Tiap sumbayang langsuang tagak e nye, takabua bana we e ko. Itu dibangih bana oleh Allah Subhanahu wa Taala, mengundang kebencian Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nan paling ancak tu apo? Ndak baa pakaian awak ancak, tetapi nan amalan awak ancak juo neh. Takah buya awak, buya awak, ha. Nak bana takah buya awak, takah awak lah nan ancak eh. Contoh eh. Nah, iyo bana eh, ko do contoh eh. Iya, iya. Ancak baju e, ancak lo pakaiannyo. Tetapi kalau tabaliak, anak jomoh tado. Sebab lah diajan oleh ulama-ulama awak, "Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah membaguskan kejadianku, maka baguskanlah akhlakku, baguskanlah pakaianku, baguskanlah adabku. Jan awak gagah sangaik, putiah bakasiah, tetapi sopan santun ndak do. Pakaian gagah sangaik, tetapi amalannyo takabua inyo. Ah, itu yang dibangih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Buliah awak pakaian ancak, buliah. Di dalam Al-Quran telah disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi sumbahyang, pakaian awak ko khusus untuak awak sumbahyang. Kancak-kancak, caliaklah inyo induak, apo lai ayo haji bisuak tu, awak caliaklah. Disegeh-segehan bana tu, ha. Tetapi sumbayang limo waktu kadang tu cabiak-cabiak inyo. Ha, ndak lomoh tu doh. Semuanya paling rancak sumbayang limo waktu dibandiangkan ayo haji. Ayo haji tu, ha, sunat muakkad namonyo. Kalau sumbayang limo waktu wajib, atau nan paling rancak bana neh sumbayang limo waktu ko ancak-ancak pakaian awak. Ah, baitu juo. Amalannyo amalan bagaikan urang takabua, indak mambutuhkan kapado Allah Subhanahu wa Taala aja tu. Indak butuh doa siap sumbahyang, indak butuh tasbih, indak butuhkan alhamdulillah, sadoalahnyo ditinggalkan. Allah, awak setelah selesai sumbahyang, Allahumma antas salam, wa minkas salam, we, Allahumma lantas jalan. Ah, ndak buliah. Hanyo awak ado lo adab awak kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sampai awak mangundang kebencian Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu ubeknyo apo? Diajarkan oleh Nabi sebagaimano dibacoan doa tadi, "Allahumma kama ahsanta khalqi." Ya Allah, sebagaimana yang telah Engkau baguskan kejadianku. Caliaklah bentuak-bentuak awak dibandiangkan bentuak binatang, awak nan paling rancaknyo. Pai awak ka utan, ka zoo, contohnyo, nan awak nan paling rancak. Tetapi jangan sampai awak nan paling rancak ko awak pakai sifat kebinatangan. Contohnyo takabua, contohnyo ndak tahu malu, apolai bulan kini ko lah mulai awak mamasuki bulan haji. Sebagaimano awak di kampuang, yaitunyo awak mandabiah, manyambelih sifat kebinatangan awak ko. Insya Allah tanggal 10 ataupun tanggal 11 di kampuang ko. Jadi, mulailah awak bausaho, baniakan, iktikadkan sifat yang ado kebinatangan di alam tubuah awak ko, awak dabiahan. Kalau di Makkah urang melaksanakan haji, awak di siko awak dabiahan sifat kebinatangan awak di dalam tubuah awak ko. Mudah-mudahan dengan adonyo awak kurban namonyo mendekatkan jiwa awak kepada Allah, nan sifat keongehan ko, nan sifat kebinatangan awak tadi tu, mudah-mudahan didabiah ndak ado tabawo dek awak tu lai. Ha, baitu juo kami-kami di pondok, insya Allah siap melaksanakan kalau apak pengen menitipkan untuk pendabiahannyo. Di siko insya Allah siap. Di Mudiak tampek Buya Abdul siap. Di Kayu Gadang tampek Uda di masjid siap, ha. Nah, dah. Insya Allah. Di Cimpua insya Allah siap. Siap je lah jawi e, siap je lah kambiang e. Insya Allah tukang mantai e siap. Ha, kito dabiahan sifat-sifat kebinatangan awak ko. Sifat-sifat takabua awak ko. Amin. Allahumma amin. Jadi, kepada Allah ambo minta ampun, kepada jamaah sekalian kito minta maaf. Mudah-mudahan apo yang kito sampaikan bisa kito amalkan. Sabab kato Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani faqad ma'iya fil jannah." Sia yang menghidupi sunnahku, maka sungguh ia telah mencintaiku. Siapa yang mencintaiku, mako basamo ambo di dalam jannah. Jadi, salah satu sunnah Nabi, yaitunyo di siko pakaiannyo ancak, tetapi nan ancak pakaiannyo ko dikhususkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bukan untuk disombongkan, bukan indak untuk ditakabua-kabuan doh, bukan untuk diongeh-ongehan. Itu salah satu tujuan pakaian untuk digancakan oleh Nabi, yaitunyo untuk ka masajik, untuk ka musala, untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Amin, Allahumma amin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi.